sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Media Ilpro, jumpa lagi dengan tayangan-tayangan yang selalu menyuguhkan tentang seni budaya. Kali ini Media Ilpro akan menyuguhkan salah satu karya dari Datuk Guru Mujib, salah satu tokoh Tenabang. Beliau menciptakan pembacaan salawat yang diisi dengan beberapa berbahasa Indonesia dan syair-syair yang begitu indah. Datuk Guru Mujib adalah tokoh yang disegani, yang konon katanya Presiden RI pertama Bapak Soekarno itu adalah menjadi muridnya. Dan bahkan tongkat komando yang selalu dibawa Presiden Soekarno itu adalah pemberian Datuk Guru Mujib. Sampai di mana pemirsa ingin tahu lebih lanjut bagaimana karya-karya beliau, mari ikuti tayangan Media Ilpro. Tapi jangan lupa like, subscribe, dan kasih komennya agar tayangan-tayangan Media Ilpro selalu bisa menjadi tuntunan. Selamat menonton dan pastikan dalam kondisi sehat walafiat. Kita mulai dengan bacaan dulu ya. Nanti silakan. Allahumma sholli wa sallim wa an'im wa tafaddal wa barik زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرام وترجمان بلسان القدم ومن والحكم بالقاسم سيدنا ومولانا محمد وصحبه وسلم زده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومهابة رضي الله تبارك وتعالى عن الفخر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وآل رسول الله صلى الله عليه وعليه أجمعين. Dengan nama Allah yang pemurah lagi penyayang, aku mulakan. Dengan Bismillah. Saudara-saudara yang mengharap-harap keterima, maka bersolawat dan salamlah yang senantiasa di atas Rasul yang terutama. Hei Tuhan, ku kurniakanlah rahmat yang sempurna. Yang sentosa dan kebahagiaan yang bertambah-tambah di atasnya. A'udzu billahil wahidil mahir min kulli 'aduwwin wa hasid wa min kulli syaitanin marid. Inna Allaha huwas samii'ul 'aliim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dzalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlazha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Bermula Nabi Muhammad itu Rasul Allah dan sekalian sahabat-sahabatnya yang beriman mereka itu sertanya itu yaitu yang amat sangat keras dan benci di atas sekalian kafirin dan munafikin. Berkasih-kasihan mereka itu di antara berturut-turutnya mereka itu melihat mereka itu rukuk sujud hanya selagi menuntut mereka itu akan kurnia kebajikan dan kelebihan dan keredaan itu sekaliannya daripada Tuhan. Bermula tanda-tandanya sahabat itu yaitu pada muka mereka itu yaitu bersinar-sinar cahaya daripada bekas air sembahyang. Itulah misil-misil mereka itu yang tersebut di dalam kitab Taurat. Dan bermula misil-misilnya mereka itu yang tersebut di dalam kitab Injil itu yaitu diumpamakan seperti pohon dan tanam-tanaman yang telah mengeluarkan ia akan akar-akarnya, maka bercabang ia tebal segar kencang teguh gegar gemuk dan berdiri lempeng di atas akar-akarnya dan pokok-pokoknya dan pohon-pohonnya. Hal keadaannya menyenangkan ia akan yang menanamnya. Jadi benci Waktu dizahirkannya yang menghormatkan nabinya, berdiri sekaliannya zahirnya Nabi di hari Itsnain dahulu dari nabinya banyak diberi pahalanya orang berdiri di bulan Rabiul Awal 12 hari tanggal, hormatkan jangan ditinggal, berdiri waktu Sekarang di sini di sana, sekarang di Kepada Allah minta selamat. Amin. Kami dan kamu muslim muslimat terlepas haru harap kiamat. Amin. Lakal hamdu ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim ya Wasi'al Maghfirati ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bagi engkau jua hai Tuhanku akan puji-pujian sekalian jenis yang memuji pun demikian. Hai Tuhan kami, Tuhan yang mengadakan sekalian dan yang mengatur sekalian. Hei Tuhan kami yang pemurah dan penyayang. Hei Tuhan kami, kiranya tambahkan kurnia rahmat yang sempurna dan sejahtera yang sentosa di atas penghulu kami dan nabi kami, yaitu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, di permulaan dan di kesudahan dan di maqam yang ketinggian hingga hari kundian. Bermula segala puji itu yaitu tertentu bagi Tuhan yang menjadikan sekalian alam yang 18.000 alam, setengah daripadanya itu alam mulki dan alam malakut, alam bumi dan alam langit darat dan alam laut. Ya khaliqal maut wa ya sami'us saut wa ya raziqal abdi bil qut ya dzal izzati wal jabarut. Tuhan kami dan Tuhan sekalian alam, dengan kekuasaan kamu dan kegagahan kamu dan kebesaran kamu dan kemuliaan kamu dan kemurahan kamu dan dengan kemegahan Nabi kamu dan pesuruh kamu dan kekasih kamu, yaitu Nabi kami Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka kami ini dan sekalian yang hadirin memohonkan selamat dan lidah yang fasih. Hei Tuhan kami, berikanlah di atas kami akan kelapangan dan kesenangan dan kegirangan dan kemenangan dan keuntungan dan keringanan dan keselamatan dunia dan akhirat. Hei Tuhan kami, berikanlah di kami akan ilmu yang manfaat dan jadikanlah perkumpulan kami ini yang diberi rahmat dan mendapat syafaat dunia dan akhirat. Anfusina. Dan sekalian ikhwanul muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, yang di laut dan yang di darat dan yang di timur, selatan, utara, barat. Ya Tuhan kami, lanjutkanlah umur kami. Hah? Umur kami. Umur kami. Dan lanjutkanlah kami di dalam menunaikan al-ahkamul wajibat wal qalawatil mafruḍat, dan luaskanlah rezeki kami akan rezeki yang halal, yang banyak, yang enak, yang dengan kemudahan dan jangan yang kepayahan, dan jangan yang kesempitan dan kesakitan. Dengan kami luluskanlah sekalian kami punya hajat dan kebajikan dunia dan akhirat, dan angkatkanlah kami punya derajat dan tinggikanlah kami punya pangkat. Tuhan kami, jadikanlah kami di dalam keluasan dan kebagusan dan kelepasan, jangan dijadikan kami kesusahan dan kepayahan. Hei Tuhanku, turunkanlah kiranya rahmat dan nikmat di atas kalian ahli kubur daripada muslim laki-laki dan muslimat perempuan. Mudah-mudahan diampunkan dosanya sekalian serta masuk surga di hari kemudian. Hei Tuhan kami, dengan megahnya Nabi kami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuatkanlah Islam kami dan Islam al-muslimin, dan tetapkanlah iman kami dan iman al-mu'minin. Hei Tuhan kami, berikanlah kami di dalam dunia akan kebajikannya dan di dalam akhirat akan kebajikannya, dan selamatkanlah kami daripada panasnya neraka, dan jadikan akhir penghabisan perkataan kami dan penutup pengucapan kami akan kalimah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, berkah Nabi junjunganku, rahmat. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi tariqil Fatihah wa bima anzalahu suratul Fatihah ya farijal ham wa ya kashifal gham ya man li'abdihi yaghfir wa yarham da'wahu fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.